Manipur te etia bi situation tu normal te nahi kena ase. Etu nimite neighboring states khan students khan ke evacuate kuri ase. Etu nishina Naga students khan bi aji state sorkar pra tai khan ke wapas Nagaland te anibole nimite bus 13 pathai dishe. Kintu security clearance napai kena Senapati te rukhi jai kena ase. Nagaland Medical Students Association Manipur laga president pra Hornbill TV ke janaishe, Regional Institute of Medical Sciences laga 140 students stranded hoi kena ase. Aro Agriculture University pra 40 jon opor ase, aro Manipur University te 19 jon ase stranded hoi kena nijor college campus te thaka. Etu samoi Hornbill TV pra Nagaland sorkar official khan ke khobor loa homoi koishe, state sorkar bi Manipur sorkar logote update kuri thaki ase. Aro paria tak kinika students khan ke ani jabo koshish kuri ase koi kena. Students khan ration khan bi komti hua khobor pai ase. Etia latest khobor ekta, Assam Rifles column khan pra Naga students khan ke May 7 pra pick up kuribole ase koi kena jani paishe. Assam Rifles khan pra janaishe, pick up points khan toh RIMS, Central Agricultural University aro Koirengei hobo. Etu nimite students khan ke nijor jaga te eke logote thakibole janaishe. Students khan screen te numbers di kena thaka khan te contact kuribole paribo.